Y riba un diferente topico, Aruba ta mas popular mes fin di siman aki bou di prensa internacional cu anualmente ta yega nos isla na cantidad pa cubri nos gran parada di carnaval. Aruba Tourism Authority a asegura cu tur aña demanda pa bin Aruba ta creciendo, mescos tambe cu e cobertura cu nos ta haya despues. Dilanti edificio di Aruba Tourism Authority riba L.G. Smith Boulevard a prepara un escenario grandi pa sirbi como un lugar ideal pa prensa internacional por instala tur ekipo, pa por saca e miho portretnan, pa por graba e miho imagennan pa television. Di e forma aki nos por laga mundo henter admira nos creatividad, nos beyesa y nos luho den celebracion di nos Carnaval di Diamante. E fin di siman aki, nos ta contento, nos ta recibiendo alrededor di 35 prensa internacional cu ta yegando Aruba entre diahuebs cu diaranson, pa asina bin hunto cu nos celebra e festival, e Diamond Jubilee Celebration, manera nos ta yam'e, for diferente parti di mundo. Nos tin hende biniendo di Hulanda, Scandinavia, Merca, Canada, Colombia, Venezuela y di region di Corsou, Bonaire, cu tur aña tambe bishita nos pa e ocasion aki. Nos ta hopi contento, hopi entusiasma. Nos a traha un programa hopi extenso pa nan, cu hopi partinan pa duna nan toch e taste di kico, e sabor di kico nos carnaval ta encera. Nos tin diferente evento pa nan specifico. Nos tin, por ehempel, diabierna nos tambe tin un almuerzo, unda nos ta bay invita miembronan di grupo, group leaders nan, miembronan di banda, asina nan bin y conta nan historia. So, tur carnaval tin un historia, di ora bo ta traha costume, di con bo ta composita e cantica y bo tin un grupo riba caminda. So, esey ta insight cu nos lo duna e periodistanan. Tur hende ta hopi contento, nos a haci esfuerso y paso nos kier den cultura, nos kier pusha, especialmente Carnaval 60. Nos a haci hopi esfuerso durante e celebracion aki. Dus esaki ta nos manera di mustra mundo con nos ta celebra nos carnaval. Well, esaki sigur ta un informacion valido, ya cu un bon idea pa e grupo di carnaval tene cuenta cu e edificio di ATA riba L.G. Smith Boulevard y preferiblemente no tuma break y banda, sino percura pa net einan di un bon show hinca den otro.